La monta... no, non si fa! Va bene! La monta nara we Si vede... Si vede... Cantare... Andiamo alla monta nara we Chi è? Ti devi chiamare! E cominciamo con i tre gaffari! Vai! Scuola... Vai! Mano in chitto nell'aria... No, no, no! La monta nara we No! Scuola... Scuola... Va bene, ma... Si, va bene, dai! Scuola... No, tu... Vabbè, io suono... Io suono... No, no! Sono una francese di te... Ma no! Tu non cantare! No, cantamela insieme che... Ma ora... Manchi tu nell'aria... Allora io suono... Una volta per una... Adesso la chitarra si rompe, eh! Ma mamma... Prima di me... Eh, ok! Ce l'abbiamo verso il papà! Manchi tu nell'aria... Ma anche noi bambini... Che non siamo più piccini... Mancheranno le maestre... Ma non a meno altre... E' sempre questa storia... Che noi chiamiamo a scuola... No!